Kardom, my dear friend. Pini nanglitum aphan neli eson alam nangthan nangji. Lake, halaso adim anuttin ta kepale damji ingtung, kedamji ingtung. Lapen hadak le lupo tangte lason klemji, ne lapuson klemji pusi kemathapon. Sita anuttin ke le-et un-e. Thek-et-e lapen anuttin ke chinipetpe. Kepale damji aning hang atum do pusitame malomso mathapo luti abeng an otekangbo. Aning kehang atum do sita malomso mathapo luti abeng an otekangbo. Nahok ta ledunde. I feel so stressed tonight, but chill. Let's watch the video. Kalilo, ne methang masi chill thekthedetlo. Lalo komarli, neke puji abangke Karbi Anglong along inut a-YouTuber do. Alang lapu-an aketheklo. He? Lapuson aphan akethek pulo ma? Ningje nangnelo, alam chethan nangphedun nang. Call recording boy. He? Pilo nang keklem nanglang? Alang labangso video nephan nangke-reply thu ke ne mathalo. Reply dundelo pulo. Bonsitame a-video kelang pajutlo, last apor ahut ethe alam kaningje toko. Lapusi ajat ta paklangdetpo. Alang call recording a-content abangke hit un-e ong masi politician a-right hand atum ason monit aphan thengtap thengphru. Hala roasted person atum abangke ingsamri, alang methang abangsi chepatuk cheparang. Yes, I'm talking about Samson Hanse. Ladak ke ape apu alam vangve. Laso alam lake bang comment section along ketok alamthe si nanghumdunlok. Sot kuru pu nangmen YouTube along chibi kopi apotlo? Nangpei nangpo nangke-ir alam nangning chedokdeden ma? Ne kopi apotsi sot kuru pu nemen kachibilo? This is called advancement. Nangke wild onglang. Habit ajo kedo amonit ason. Nang kopi a-content si keklem nangning kehang mati. Lale nang anut aphan pudun vara re. Ante halatum aphan nagin, doctor, kung fu master, lahai atum aphan kapangbar tam ke kiputot asonlo. La Nagin pu a-serial ta do. Ladak ke a-serial along Nagin kopilo kacheplang verver ke phurui si kacheplang. Nagin koson pensi kachemanlo? Chinilo. Lake isi abor, laso abor ke anuttin aphan kelong-et-e. Nagin pulotangte phurui pen arleng chepharlep thek abangpi aphansi Nagin pulo. Lake Karbi along ta atomo do. Karbi along ke lake phurui abor pulo. Charjudamdenlo. Aphan kapangbar tam ke kiputot asonlo. You are negative minded, stupid fellow. Stop commenting on others' video. First, you develop yourself to be a good YouTubers. You are a student now. Focus on your study. Halaso arloso aphan nangkero ma, mane nongme kipi ma, ma nongno kipilo hala aphan? Arloso ta chinilo, bang thangta mathathelo. Kamathathe si non album akimi ta kevang thupo. Chini bo nang ta. Nang ta views kachepalongji aphan viral muchotchot amonit atum aphansi ke-roast roast lo bo. Laso alam pen abangke video bonai ra nangnelo. Nang ta kethek si call recording a-content kebonailo. Hala le chikot veno. Mate call recording a-video along pen abangke views longledet titi ma? Non nang komat mat aphansi ke-reply dun relo ante? Lake views aphan kali ma? Along pensi nangkipudun. Nang le nangkipu kali. Nang le video upload ri pu nangkipu kali. Comments alongsi nangkipudun. Video upload ri pu. Lasi kache-reply pon thuchot labangso video lo. Nang halaso video along comment paklang ma? Lale nang comment si kache-reply dunpo. Neli video along nangkelangdun kabuji je pu atum ke me-o pu ke ne ta nanghok helo. Kabuji je ante nang kapabuji nangji abangsi pabuji phot thekthedet pusi buji abang avedetlo. Keme le chematha bom o, nephan ke ne kacheplang ke kaheno, ne kacheplang atangnak kilit ong-onglo pu abangke chemathathedetnon. Nang kacheplang katangnak kilit ong-ong si abangke nangchepudun haihedetlo. Athe hala ke so-arlo thulang, kosonsi nangphan lam nangchedandun varetpo? Hala ke so-arlo pina apotlo. Amatsi nang nang-reply longlo. Pulotangte nangpisolo ma hala ke? O, lapusonsi nangkipudundun pulote kosonlo? Akeme-o ma lason ke? Kosonlo nangphan ako nangmatha thupo hala? E lahai ke kangne-i aphan chot pulo ma? Hala chetherak-i-e pin pu ma laso video? Arjudam tha ko, therak ma therakre ma. Jongsi Dongmukak an kedamji aphan abhara ave pulote nelong nangthurmo. Ba kali pulotangte nelong a-number ta do. Hala pen pai call recording selam tu tha. Pani along ke lahai alam ke ledamdelo. Kiputot pulo lahai ke, kapatherak pulo lahai ke. Video ante semar thekthela. Nang kerong kedo nangji arje kali tiko, habile damunda, you primitive man. Lo ta charli nako nangke. Nangpei nangpo abang anong ani damchot pen aphan nangpaporhi. Lahenlo boli ke. Non neli video kasemar pusitame kapangchengdunlang. Lasi kaningje dam kechokche kelele do-an ke nanglitum nangdiya pondetnon. Kacharlilang pulotangte nang kethek muchot kachini muchot atum aphan arjunon. Kopisi nang anut anut aphan kejong le nang nong kachejolang. Lasi mo pijo pijo pen ke nangthekbompo, nanglitum ta nangparidunbomnon. Nangphan asonson ke kosonsi nangparipo, nangsi thekdet, nangsi redet. Lason son aphan ke kilu kangtang pulo. Langtha, sot kuru ta, kechengcheng a-video ako ke lam kaningje, la-an strong tre, chobei langtha a-video do. Le, pini 23 August arni, patove arve kejang, arve. Alam abang ke lahelo don marli, lale ne first video kali. Ne first video ke lajo. Hello guys, welcome to my YouTube channel SK Creation. Jongsi nangle research pame pu asonte chiniji. To, ante neli labangso a-video abang ke lapu-ansi kapajut ponpo, lapen halapu sot kuru a-big fan atum an ke neliphan comments kaheno nangpidunnon. Nang methang chini lor pu tangte nang kopisi kaningje nanglang. Mo pen nang kaningje, nang methang kangthok angthe, nang methang chiro klok na pu. Asar lamthe masi nang kaningje chokchila. Sining leng thok te methang chiro apot, lang ali le thute ke klong chiro apot puji. Non ke, angthe ta nangsi kangthok, nang kedo thu ta nang methang. Son aphan ke, iphu thak chiri arong kache-e pulo. Lasi, nanglitum non amat ke neliphan akeheno comment si ke-ong alang. To pijo pijo pen neli ta nanghaidunji, nangli ta bopji sot kuru ta. Karbi angbong lason son amonit, mate Samson ason amonit dokok ajoinesi bop-etlo. Laphansi kachelang selet, kacheputot, kachesorsa pulo. Komat le chingthur hoilo pu tangte, mate kachingthur atovar rong an lelo pu tangte, aphi pen kesandun, ajakong kephe bopdun aphansi kacheputot, kachesorsa pulo. Non nephan nangkepu ason, sot kuru nang ta arni sima arni si bopvekji pu. Lapuson alam abang nephan nangpulo nangpulo. Lapu-an ta melo, choklo. Bang aphan ke lapuson alam abang ke pudari non. Non, lapu-an ta melo, bangso content, bangso kache-reply content abang ington melo nangle. Lasi labangso content abang pini pen an abang ke jokta klem abang avelo, ot abang avelo pusi ne ning thelo. Lapen madule lapuson a-thumbnail theklok sita ber bedetpo pusi chiningrilo. Si lapu-an pen masi ne lamthe ington-ik koklo. Kardom.